Rohingya Vision News. Aijja 17 tarík September 2014, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Duniya bóror mazé raijjo sára ói giyé dé inor mamlaré 10 bosórot hótom goríbolla UN or fakka irada. Rohingya Sahara tuwai ókkol atki táikke Indiyat. Hóboror kúlasa. UN e 10 bosóror bútore 10 miliyon lóti dahá no zadde raijjo sára ói giyé dé inor mamla hótom goríbolla dhoóñr moksod loi toiyari gorér buli UN or torfótti gelle cómbare zahér gorí diyé. Ziín 21 siddí mazé táki baade yó nizor decór baáre ói giyé buli UNHCR or dec bidecór hefazotir soddar Volker Turke hoiyé. Hodún dilor bútotti eklak sára mamlar zoriya insán ókkolottí bura hálotor samna gora forer, ziínolla raijjo sára ói giyói e hálotot bicí icca fozzat ókkol foida ói zagói hoiyó hóbordar goijjé. Zibáye duniya bórottí 300 tojrubakar ókkolore Netherlands raijjo sára mamlar ijlasolla zoma goijjé. Bicí icca raijjo sára ói giyé dé manúic ókkolore honó dece decóitta kobul no goré. Ar ítara honó hók nafa, ham goríbar hók, sehétor hók, fuaindóre bidda cíkaibar hók, endilla buniyadi hók iín decóittar hók no tákile mahrumor cikar ói zagói. Ziínolla bicí icca insán ókkol gollor rastat fori zagói. Endilla raijjo sára ói giyé dé bicí manúic Borma, Ivory Coast, Thailand, Nepal, Kuwait edde oinno dec ókkolot nozor aiyé. Raijjo sára ón mani fura zindigi hoiyat bór inkarot tákon, zonom óiye dé yían uddá hosúri hoi mehsús gorédde Bhutanottí niyalai diyé Indiyat falana óiye Briticot táke dé Dipu Jaisai Chatriye hoiyé. Zeéñtte nizoré nize raijjo sára hoi zahér goré, eéñtte boóut zone oinno decór manúic hoi domki de buli yó hoiyé. Ítarattí foittó dinor buniyadi muckil ókkol, insaniyotor kilaf zulum ókkolor samna gora fore. Muthé zon foti duk fade no, fura somaj uddá nac ói zagói buli Mistar Turke boyan goijjé. Raijjo sára ókkololla zodi no mati tákile ítara musibotot ficí zaibou buli yó hoiyé. Borma mazé Rohingya musolman ókkol oinno musolman dái ókkolor kilaf fozzat decóittar hókottí hókumote inkar gorí nicána banai boóut házar maincóre decótti neli zaibálla mojbur goijjé buli yó hoiyé. UN or dosturot honó decór manúic dec sára no táke fán yíano asé, ziyánot boóut dec ókkole dostokot gorí baade dosturor kilaf gorí hosúri nizor matát loiyé. Borma mazé zeéñtte abadi bicí asé dé Buddhist ókkole ektorfiya hamla goijjé, boóut zon decótti neli kisím kisím nozoriya forók dec ókkolot sahara tuaibálla óijje goi. Oinno dec ókkolot foóñsi boóut zone noiya decót cúruttí lóti noiya zindigi banaibálla acá yó goijjé dé asé. Zar mazé hodún manúic dhakor dec Indiya, Bangladec foóñiccé dé endilla Sri Lanka, Nepal, Pakistan, Thailand, Indonesia, Malaysia, Australia foóñiccé, hodún Kembodiyat foóñiccé dé uddá asé. Murat zoñlot, doriyat háñzi giyé dé bicí asé, boóut zon gollot hátot fori zindigi tobá ói giyé dé asé dé endilla, boóut zon kisím kisím decót ziyól ókkolor mazé yó guzara gorédde asé. Ze zeré foóñiccé cántit asé dé nái fán bicí hom, baki un bekkún buniyadi zorurotottí mahrum, foittó dinor zorurot fura gorí no fari zindigittí toñ ai giyé dé inor musibot hoibar raá nái. Endilla Indiya foóñiccé dé iín bekkún ek zagat nái, kisím kisím elaka, Jammu, Kacmir, Hariyana, Haidrabad wagairat plastik edde terfal loi thambur dilla bandi honor dilla guzara gorér. Ítara dinor zoruroti, fuaindór fonná, sehet, hána fina, findíballa, hoor, honó surote forai no farer. UNHCR or kad hásil goillé yó modotottí mahrum asé. Gura fuaindór sehetor kéyalot háni asé dé etolla gelle mácot ekkán kemottí dui zon gura fua entekal ói giyói. Age zai aró hótarar samna goríbar andaca asé. UNHCR or modotor babote bicí cikayot ókkol neille, zinor UNHCR ottí juab diya forer. Cíñ Kricen dái edde Rohingya Musolman dái Bangladecor mazé UNHCR e modot dibat forók gorér hoói cikaiyot neillé. Yíanot Rohingya ókkol noiya aiccé dé ar kisím kisím elaka ókkolot círa citta gorí táke dé etolla modot foóñsaibat muckil óiye hoói juab diyé. Ehón Indiyat asé dé Rohingya 36,000or buniyadi insáni hamdordi emdador zoldi zorurot foijjé. Ítarare sai tákon munasib noó. Turabut kissú Indiyar musolman ókkole kéyal gorér, iíno ek dinor zorurot uddá muckilor sáte fura óde.